consenti consentiamo vediamo un po allora sei pronto cresce questo qua è un gioco biliardo bello preciso biliardo sono bravo sei bravo su biliardo? eh io no invece io no ma ho giocato qualche volta se fai un donation ti metti sicuro che hai detto? non ho capito allora qua giocatori palla 8? palla 8 quale facciamo ragazzi? palla 8, palla 9 pull inglese, assassino accumulatore, quale faccio tra queste? palla 8 americana è quello classico no? no credo palla 9 ragazzi, Rora Carboni ciao bella è buona Rora grande Rora ciao bellissima un bacio enorme ciao bellissima palla 9 palla 8 dicono palla 8 americana maestro ah, hai visto gioco? no come si fa allora? si, palla 8 eh non lo so cazzo ma in realtà gioco libero una volta spacchi tu una volta spacco io ma non lo so come si fa qua per giocare? ma come si fa? giocatore G1 contro G2 G1 contro G2 ma non va prova a tirare? cioè va via la partita e tira? metti maestro direttante quello che ha ok proviamo però piazza come si fa a muove la biglia la biglia si muove così ok ok piazza biglia qua giro giro così giro ok vediamo se mi fa a tirare a me ah no mi sa che si è messa dentro mi sa dentro? si si è messo ok proviamo faccio una prova e vabbè ok ok tocca te entro ria ok giocatore 2 si si tocca te perfetto allora G1 contro G2 allora proviamo qua G1 contro G2 palla 8 americana si perfetto allora chi inizia prima? la monetina ce l'hai la moneta? la moneta la moneta ce l'hai? vai vai un po' di biliardo a case ragazzi qua ci va 5 centesimi 5 centesimi testa o croce scegli tu io testa e io croce testa questa testa testa questa è testa e questo è croce vai vai che è uscito? testa quindi tocca a me tocca a me tocca a te vai prego allora questo è il tasto come muove la palla si se vuoi mi devo tirare? ma è gratis il gioco? ah non lo so se è gratis non lo so allora aspetta aspetta un prediction facciamo un bello prediction ci sta un mod in chat? c'era dark? si l'avevo visto l'hai visto? darks ha cambiato la categoria? no ma che? ancora fortnite c'era? biliardo col crash cazzo pensavo ci fosse ancora fortnite allora prediction già fatto? vince ah ok l'ha già fatto perfetto già fatto ho già fatto ho già fatto metto un po' di canzoncina di quelle belle ok vai ok f muovi segui il colpo scusa ok vai ok che è entrata? la piena ne so la piena è entrata? come si vede? è dove sta scritto? non lo vedo non si vede aspetta un attimo esco no non si vede alta niente zero non si vede eh non lo so ho messo la spazzata ah hai messo quella mia? ah la sotto ah ok la sotto la sotto ok quindi tu c'hai le ti c'ho le spezzate tu le interi si tu c'hai le spezzate e io le interi c'ho perfetto pronto? vai quindi io c'ho le interi giusto? si no però giocatore 2 tocca ancora a te a me? giocatore 2 eri tu? si tocca a te dice io c'ho le interi no tu c'hai quelle mezze quelle mezze tu c'hai le mezze eh non so come funziona aspetta ah vabbè ma dopo vedo io le comande quindi io c'ho le piene giusto? si alzati con D ah con D vedi praticamente dove ah ok vedi così vedi con D allora io c'ho praticamente c'ho si c'ho la piena c'ho questa qua che non è male in realtà eh c'ho questa qua che non è male allora se non mi ricordo male devo fare una linea devo tracciare allora 1 1 e 2 quindi deve colpire tipo qui se non è se non è affagile questa eh non è facile no dici dici che non è facile mira costecca che aspettirà eh ma qua non è che non è facile non ci vede un cazzo cioè è diverso non ci si vede niente cazzo alzati ma ma è proprio così e basta eh porca Eva allora secondo me raga secondo me ma sai che buona cosa secondo me è così guarda guarda un po' come ci va dentro allora secondo me è un pochetto più al centro così così non ci va non troppo forte allora devo segnare una riga ecco così secondo me ci va porco porca troia porca allora di si si è un gioco un gioco raga un gioco c'ero quasi c'ero quasi quasi un po' così ma devo regolare un po' la la mira devo regolare e che non è semplice raga non è semplice sì certo che si scarica sul computer ragazzi buonasera rank zeus ciao bello era appena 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 un pochetto più no un pochetto più a sinistra era e questa è complicata però eh ce l'hai lì ce l'hai è difficile e altro non posso S per mira meglio S che sto premendo ma non non fa niente non fa con S la proviamo così mira precisa più destro dice ma è uguale ma sono più piano porca troia ma come cazzo si è fatto che sicuro o dritto per dritto non c'è credo porca ma ma tu pensa che buscio di culo che c'hai tu c'hai il culo che è più grosso della madonna bestata allora io ce l'ho là dritta per dritta guarda un po' ah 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 io ce l'ho 4 e io ce l'ho 4 qua è dritta per dritta qua è semplice solo che non riesco a ad allontanare il tiro perché? dai mi sembra così mira con stecca perché? orca troia ma io non riesco a vedere cioè nel senso mi serve allora così credo così ci va secondo me è difficile l'HB è abbastanza non ci credo ha sbattuto doppio doppio ha sbattuto ha fatto doppio doppia roba hai visto che robetta Crash hai visto che robetta ha pure questo no porco ce l'avevo però eh c'è stava però c'è stava c'è stava c'è stava c'è stava devi piazzare la biglia ah muovi la palla ok si puoi muoverla ah poi c'ho l'intero si dove vuoi eh guarda quella come ce l'hai lì ce l'hai proprio ok guarda a freccette eri più forte tu ma a biliardo se mi vatti guarda me il cazzo eh che pc c'ho ragazzi c'ho una 4090 cioè quando uno mi dice che pc c'ho cioè che componenti vuoi sapere no no porco ma no ma che cazzo c'hai lo culo d'oro ma tu c'hai lo culo d'oro c'hai no porca no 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 dio santo di dio mi sta bruciando lo stomaco porca ma no altro che brucia la nera ci si può mettere no fermete è l'ultima la nera la nera è l'ultima è l'ultima la nera si si è l'ultima quando si partono tutte le due no dicono che no e non lo so eh ma la hot americana non lo so si è l'ultima è l'ultima dici eh io gioco straticia date fastidio dai toccala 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 porco ma no ma non ho toccato nemmeno ma non l'ha toccata nemmeno nemmeno sfiorata cazzo no vabbè ma tu c'hai un culo della madonna ma tu ci stai giocare a biliardo si dal vivo ogni tanto alzati che madonna è ormai l'ha piazzata porca madonna ma perché mi dira forte vai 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 faccio vedere io cazzo vabbè dai dai abbiamo un po' il vantaggio dai ah ci sta il tempo eh da quando piace la palla ma che tempo è di FPS quelli penso che era il tempo perché stava 2,40 2,39 cadroia se vai là è questa la tua la buzza di merda di figa scaduta la buzza di fregna scaduta è ok come se piazza perché ma tocca a te ma perché devi piazzare la biglia scusa scusami io l'ho toccata la mia perché non lo so perché tu la puoi metti perché che è sta mafia ma non è vero ma si è buggato non è vero fallo che portino fallo ma non è vero che ho fatto fallo senza sponda ah è la madonna ancora nada no e guarda si mette dentro pure questa il giocatore ma tu c'hai un culo più culo di te guarda e vai mo di metterla nera dentro no no vabbè ma che cazzo hai fatto ma che è il segreto ma guarda c'hai un culo c'hai il culo della madonna ancora nata proprio offri rivincita io tocca a te online ma tocca a me fan culo si sono palla che voluto che volo cazzo in quarantena no ma che in quarantena mai nella vita a posto pezzolla grazie mille ride ex otto mesi già bellissimo e abbeo ma questo è culo se non è culo questo porca madosca la palla di fuori lo gambo vabbè allora io c'ho le intere giusto si cazzo è vero la proprietà no ma perché la proprietà perché hai fatto fallo esatto devi pagare prediction bisogna fare un altro prediction bisogna fare bisognerebbe fare un altro prediction easy la tocca piano e la mette dentro un buccio di cuno eh questa è difficile questa qua è difficile però eh questa qua non c'è quasi niente hai messo la mia? no si la tua? porco tocca a te la puoi pure muovere tu pensa no madonna che sfiga della madonna ma sai la differenza tra il sole e la banana no no non so qual è mamma mia è entrata è entrata è entrata oh guarda qua porco vuolì la nera non ci credo eh guarda che me incazzo eh eh non è possibile è impossibile che la metti dentro è impossibile se la metti dentro andiamo di là te faccio una pompa ok ok eh questa è impossibile provare a prendere la palla è impossibile prendere la palla vero? troppo muove lo so infatti sto a pensare qual è la strategia e la tattica è molto divertente quasi tutte almeno che non mi arrivi alle palle con le brutte che ne posso mettere eh ci penso io da fatte dare palle brutte mo cattroia qua è complicata e non è semplicissima eh come cosa qua eh però è complicato la vita eh io gioco per quello eh io sto a giocare a strategia mica eh sto a giocare a strategia tanto impossibile che metti dentro ma perché mi m'hila è impossibile che la metti dentro porca madosco ho capato la tua ma niente eh è troppo difficile in mezzo a dieci palle due in mezzo a dieci palle mie però in realtà a me non è che me ne frega un gran che in realtà No, porco No, non vale No Ma quanto gli devo da fuori Ma ha staccato Non c'è la cosa davanti Non c'è la polvere davanti Non c'è la polvere davanti Non c'è la polvere davanti Rivincita Blazzaro Tocca a te Ma io Pensa che culo Dai che entra Niente Vai Allora Ah non ci sta niente messo No, vai Ma non posso nemmeno No, non puoi spostarla Perché? Perché l'ho spezzato E non puoi Dai Ah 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 E' boccata una Quale? No, no No, una è entrata E' una è entrata Aspetta Bene, è entrata una Porca troia Ma non è entrata Eh, mi pare no Porca Madosca Godo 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 Allora Iniziamo a giocare meglio Iniziamo a giocare bene Allora Noi ci abbiamo Ecco ci abbiamo la merda Però posso Perché se io stecco questa No stecco Cioè vado Un po' piano Poi dopo tu Ce le hai tutte scomode Cioè Cioè Metterle dentro Mi sembra Un'utopia Bianca Auri Aspetta No Ma chi ne ha visto questa Madonna Ok Eh eh Ma adesso E adesso Eh prendi la mia Però eh Ma è strano Perché non posso Oh Oh la tua è entrata No È entrata mia? Ah si È godo come un borco No È la goduria È la goduria Allora Come se ne dà l'effetto A più R Non lo so È te Eh È la balla mia Grazie Ti ringrazio Ma che veramente Era la tua Io stavo zitto E ho detto No Ma che cazzo Ma quanto cazzo me lo dici? Oh porca Ma quanto cazzo me lo dici Che era la tua Porca troia No Guarda questa Eh Eh però ce n'è tutte Un po' No Impossibile Oh stecchi Una Una di queste Stecchi Ma che cazzo So spara Una stecchi Una vedi in borsa E c'hai culo Oh la madonna Eh O la madonna Lo dico io Fatto un macelle Hai fatto No No Allora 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 Questa c'è Questa entra per forza Qua Però sai che te dico Forse è meglio Mette prima la 13 No Non entra Mai nella vita Entrarà Allora Allora Questo è così Allora La teoria è questa Poco c'è No Allora Non c'ho capito Un cazzo Questo gioco Eh ma pure tu Non è che stai Mestrando meglio Mamma mia Che giocatore Come fai a capire Dove Dove Devi tirà Vabbè Cresce ma tu Ce l'hai tutte messe Proprio dritte Per dritto Ma te c'hai un culo grosso Madonna Poi che la buzza del merda La nera hai messo Ho vinto Vittoria Uno pari Tocca a me Uno pari Come si fa a muovere A caso Mamma mia Eh raga Che ce ne posso fa Ho provato spaccatuto E boccato la nera Dai però Ma cazzo è nata Ma perché va così veloce Sta madonna Perché Perché No perché va così veloce Ma perché va Viene Devo Porca madonna Boccata Allora Dicevamo Dov'è Le piene Oh che mar di panza Sì sì Piano piano A mo ti faccio vedere Come si fa Vai Stessa per forza Matteo Allora Allora qua Forza Eh più o meno Ci si prova Ci si prova Che cazzo Ce la faccio qua Complicata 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 questa Tanto però Buono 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 Non so Non pontevo A Buono Oh, oh, burro la verde, burro la verde, burro la verde Ok Er maestro No, porco diavolo, tu cazzo è nata Madonnata, e dai, doveva colpire l'arancione Cadroia La parte migliore, Enzo, dici? Eh, la scelta apposta La scelta apposta Ma che stai combinato No, l'avevo calibrata Vai dentro Porca madre La stavo calibrata benissimo Grazie, Cresce, mi hai fatto un bel regalo di Natale Un bel regalino di Natale mi hai fatto proprio Bianca che è assurdo Assurdo Mamma Guarda, me l'avevi stata davanti No, oh, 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 che stai combinando Ok, ok Che stai a combinar, che stai a combinar Ah, guarda questa Tutte lì proprio In realtà non è semplicissima Cresce Sto sbagliato Porca puttana Porca madonna Ok E mo questa No, eh, non ce credo mai nella vita Porco Dio Vai, vai Andale, andale Eh, non so È molto da dimette, eh No, la devo toccare È diverso Ah, è vero Eh, no, la toccare La toccare Eh, la madonna Metti la mia Ma che metto la tua Vabbè, mi hai messo libero Ma è difficile All'angolo Meno si è lasciata la palla Buccio de culo Porco Dio Oddio No Porca madonna Cresce, cresce Ma che cazzo fa la palla Mezzo un po' da sola Godo Porca troia Dio, Cristo Dio Dai, diremo che C'era qua C'è Dai Aspettando col culo Che c'hai No, no, no Dentro, dentro, dentro Mannaggia La puttana No, porca madonna E se vola Vai Capron Revingi da Ultima 2-2 L'ultima, vai Chi vince, vince Tocca a te Vai, spacca, spacca Ok, l'entrata Oh, due l'entrata Due Due l'entrata Che L'entrata Boh L'entrata mi sa L'entrata Porca Ok Ok, c'ho l'entrata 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 C'hai Ok Ok Andrata Ah, no Come piazza Si, tocca a te Piazza la biglia Perché? Boh Allora Io Io c'ho le Mezze piene Come si fa A vedere Ah, non si può Allora, prima mi sa Di piazzando Allora, io c'ho queste Le mezze Il passo Del canguro Ah, è entrata La biazza Ah, ecco che L'entrata Ok, ok Non l'avevo capito Sembrava strano Allora, gli diamo Un piccolo effetto De sotto Eh no Vaffanculo Ok Vaffanculo Però Porca Madosca Guarda lì Dai Ma Schifo Non è possibile Ah, questa la posso muovere Però Ah, per chi De sotto Grazie Cresce Grazie mille Cresce Eh, zio cane Dai Oh, oh, oh La rossa E se vola Eh, oppure tu C'hai avuto un culo prima Porca Bello, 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 bello Fermo lì E mo Porca Madosca Auguri al passo del canguro Al passo del cazzo Ok, avete la No, e da Ma come cazzo è possibile Ventre sempre Me l'hai elevata? Eh Oddio Ok Ok Guarda In realtà Sì, ok Me l'hai tolta È vero Me l'hai tolta Però Me l'hai tolta Però Ti dico Guarda Tiro Eh, c'è problema Ma Ok Ok Allora, atta Allora, secondo me, qui c'è entra Era un po' più Un po' più esterna Un po' di più Vabbè, peccato No, no, eh, no, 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 no No, che sfiga Maio, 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 maio Ok, ma non ti puoi muovere, almeno La madonna Che sfiga de merda, porca puttana, porca troia, porca puttana Che sta a entra? O c'è lo spivolo? Boh Ma che sfiga, cazzo Vedi? Oggi combi 18 anni Ciao Jack Boss e auguri allora C'entra, c'entra Ok Che culo Ma che culo, però Porca madosca, troppo Eh, troppo c'è Troppo Era un po' di meno Ma porca De quella troia, però Ma non entra un cazzo Non entra Eh, lo Vai dentro Dentro la bianca Dentro la bianca Ok Ok No Eh, no, però Eh, qua devi fare il giochetto Eh, sì, ma come faccio È impossibile Devo, devo tipo Sparare qua Ma qua ci saranno Il bianco Vedi tu Un po' di effetto Magari, che ne so Qualche cosa Di effetto Tipo Ah, che se la metti dentro Veramente ti faccio Una pompa Il problema è proprio Toccarla Ok Ok Vabbè, entra o non entra È uguale Allora, tocca a me Sto a pensare Perché in realtà Un'idea ce l'ho Mamma mia No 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 No, porco Dio No, no, no Ma che no, no Ma ce l'hai là Ma ce l'hai là Tu passi Guarda là Basta che la metti là Ma che no, no Porco madonna Porta là Che culo Io muo metto Di entri Puro Dai, gli hanno Dici Buonattimo Che sfiga Che sfiga Che sfiga Che sfiga Che sfiga Che sfiga Niente da fa Ragazzi Ragazzi Ci ho provato A vincere Ma niente da fa Purtroppo È andata un po' così GG comunque Ci ho provato Io non è che sono esperto Del burrollo Burpull Come si chiama Questo gioco qua Bellissimi Io vi ringrazio Io vi ringrazio per la visione D'avermi fatto compagnia D'avermi fatto tutto Ragazzi E oggi comunque Non so se l'avete notato Ma stavo un po' male Però grazie mille a tutti Per avermi fatto compagnia Oggi Quindi ragazzi Io vi ringrazio E sì sì Adesso stacco Stacco Balmiero E me ne vado a riposare Sul letto E niente Quindi Grazie mille a tutti Allora Bellissimi Ci vediamo domani Io vi auguro una buonanotte Spero che vi state divertiti Ringrazio Cresce Che è venuto fino a qua A provare il peperoncino E il peperoncino Piccante messicano Proprio bello preciso Vero? Mai più Mai più? Mai più Porca troia Così piccante Mai più Un po' di meno Sì Niente Ma Penso che vado a casa Ma Gesù Cristo Vabbè Comunque Ragazzi Io vi saluto E vi auguro una buonanotte Ciao a tutti ragazzi Ciao a belli Buonanotte